Ya, jadi tujuan keunoe tajak keunoe nakeuh tajak meurumpok wartawan-wartawan nyang na meusaboh donya untuk tapeugah peue nyang teungoh teujadi di Aceh keudroe. Ya, jadi meunan cit keu rakan-rakan nyang na di nanggroe, beuneuteupeu nyang sabe-sabe lôn peugah, geutanyoe hana jeuet tapeubuet-buet dikeunoe di luwa nanggroe, meunyoe di dalam nanggroe keudroe hana tapeubuet-buet sapeue. Nyoe 4 Desember, padum uroe teuk sagai, padum minggu teuk sagai. Jadi lôn harab bak rakan-rakan, nyoe paleng kureueng geutanyoe beujeuet tapeuék bendera droe teuh, bendera bintang buleuen. Nyan bah that pih musoh dipeugah meunyoe tapeuék bak tiang, nyan akan dikira makar. Tapi geutanyoe mantong jeuet tapeuék bak sosial media, mantong jeuet talhat bak bitéh, mantong jeuet tamat bak jaroe. Jadi lôn harab keu bansa Aceh banmandum nyang deungoe video lôn nyoe, ureuëng droeneuh mulai neubloe bendera, mulai neucop bendera, mulai neupeugét bendera geutanyoe, sabab geutanyoe akan tapeureulée bak 4 Desember nyoe. Meunyoe bandum bansa Aceh peuék bendera bintang buleuen bak 4 Desember, maka lôn kira musoh geutanyoe hana jeuet jipeugét sapeue meunyoe geutanyoe ramé tapeuék. Nyan geutanyoe akan tateumeung keukuatan meunyoe geutanyoe ramé. Han jeuet jipeugah makar, meunyoe geutanyoe ramé, han mungken geutanyoe didrop banmandum lé Indonesia Jawa untuk diasak dalam penjara. Sabab nyan keuh geutanyoe payah tapeuék bendera banmandum ureuëng supaya hana jeuet didrop lé awaknyan, hana jeuet jipeugét sapeue lé awaknyan. Tapi meunyoe tapeuék bendera sidroe, dua droe, maka awaknyan jeuet jipeugét geutanyoe peue-peue nyang galak. Ya, jadi lôn peugah bak ureuëng droeneuh nyoe dikeue kantô PBB, di sinoe di New York, sira lôn peugét demo. Ya, jadi geutanyoe uroe nyoe, nyoe keuseumpatan geutanyoe untuk tapeuleumah bak bansa donya nyang bahwa geutanyoe mantong peureulée merdeka. Nyoe neukalon kiban hanco ka Indonesia nyan.